بسم الله الرحمن الرحيم. Биз токътадыкъ مبطلات الصوم. Оразаны бузагъан затлардан. Бугюн кёп баянлыкъ болажакъ. Кёп затны гьакъында тема чечилежек. Бек уллу дарс тюгюл буса да, кёп маъна бар дарс. والذي يفطر به الصائم عشرة أشياء. Ораза тутгъан адам оразасын бузагъан затлар 10 зат бар деп айта. أحدها وثانيها, ону биринчиси де, ону экинчиси де, оланы бириси, экинчиси. ما وصل عمدا إلى الجوف. Иш этип бир затны етишдирмек, ай, гийдирмек ичге. Жавф деп айта ич дазугъа. المنفتح أو غير منفتح. Шо ич ачылынгъан болсун, أو غير منفتح, яда ачылынмагъан болсун. Адамны ич деген зат, ич деген зат шулай зат. Гьали къарайсыз. Шо адамгъа бир зат гирген заманда шо ич дазув бола, и ич дазув болмай. Мисал учун, адамны мышцалары бар чы. Гьали шуну шу этдирип гийдирсенг инени, шунда бошлукъ бар. Ёкъ, мышца тюгюл. Къурсагъына, башына гийдирсе адамны, гийдирген заманда бошлукъ бармы адамны ичинде? Бар. Гьали бошлукъ чу. Бошлукъ бар тюгюлмю? Къулакълар, муна къара. Ичине гийдирсенг, бошлукъ бар. Шогъар айта жавф. Жавфлар беш бар. Къурсакъ бир, башы эки, авзуну, затдыр бу. Къулакъны ичи де, къулакъны ичи де бар. Ал аврат да, арт аврат да. Беш бар. Эсигизге сакълагъыз. Жавфлар беш бар. Шо жавфгъа бир зат гирсе, любой айны бар предмет. منفتح. Ачылынгъан болсун. Ачылынгъан нечик бола? Муна къара. Къулакълар ачылынгъанмы? Авзуну ичине гийдирсенг, ичине бир зат ютсанг, бу да ачылынгъан, тюгюлмю? Бурну ачылынгъан тешиги. Дюр чю. Муна шу ачылынгъан зат болсун, ичине гийдирип. أو غير منفتح, яда ачылынмагъан болсун. Нечик бола? Башы адамны ачылынгъанмы? Ачылынмагъан. Тек оьзю жавфму ичи? Ичлик бармы? Бош. Дюр. Яда адамны къурсагъы ачылынгъанмы? Ябылгъан тюгюлмю? Тек ичине бир зат гийдирсенг, оразасын буза. Англадынгмы? Любой адамны бир зат гийдирмек ич дазугъа, жавфу деген бар затда, бир затны гийдирсенг, оразасы бузула. Мисал учун, башгъа пример гелтирейим. Уьстден къышда бир сосулька бар чы, бу буз тюшюп гете адамны башына. О адамны ораза тутгъан, адамны башына гирип гете. Ичге. Бузамы оразаны? Оразаны буза. Яда мих гирсин, яда бирев къурсагъына пычакълар урсун. Шолар бары да бир оразаны бузагъан затдыр. Англадыгъызмы? Не зат буза? Шу жавф деген зат бар чы, беш затны эсгерди. Яда о затлар ачылып болсун, бурну да йимик, яда ачылынмагъан болсун, баш, къурсакъ йимик. Шогъар бир зат гийдирсенг, бузула. Энни шундан, гьали айтдыкъ чы, жавф деген затгъа гийдирсек, оразаны буза деп. Укол. Укол. Оразаны бузамы, бузмаймы? Укол. Оразаны бузамы, бузмаймы? Алимлер бёлюнген. Бир-бир алимлер айта, бир укол да бир оразаны да бузмай. Бир-бир алимлер айта, любой укол буза деп айта. Англадыгъызмы? Бир-бир алимлер айта, питательный уколлар буза, эгер укол этсе. Англадыгъызмы? Бирлер айта, питательный болмаса бузмажакъ, эгер къачан жавф деген ерге гийдирмесе. Жавфну билесиз чи? То есть, шу полость деген затгъа гийдирмесе, бузмай. Гьасили, уколну бакъгъан якъда шу бир зат токъташгъан зат ёкъ. Алимлени къайсы сёзюн тутуп юрюп къойсанг да, Гьар ким юрюп къоюп бола. Сонг однозначно олар буза, бузмай деген зат ёкъ. Шу алим шулай айта, шулай айтагъанланы мнениясын тутуп юрюймен. Англадыгъыз шу масъалада? Шу разногласия бар шу гьакъда алимлени арасында шунда. كالوصول من مأمومة إلى الرأس. Например, башына бир зат гирмек йимик. والمراد إمساك الصائم عن وصول العين إلى ما يسمى جوف. Гьали бу ерде мурат деп айта, إمساك الصائم. Ораза тутгъан адам сакъланмакъ деп айта, عن وصول العين, бир зат гирмекден, إلى ما يسمى جوف деп айтагъан затгъа. Любой, шу биз айтгъан жавфлар нече бар? Беш бар. Шу жавф деп айтагъан затлагъа бир зат гирмекден адам сакъланма тарыкъ деп айта. والثالث, уьчюнчюсю, الحقنة. Гьукънат деп айта, гьали заман клизма деп айта. في أحد السبيلين, эки де ёлну бирисине. Эки де ёл, бу ёлну затды, ал авратгъа да, арт авратгъа да клизма этсенг, шо оразаны бузагъан затлардандыр. وهو, о да, гьукънат деген не затдыр, айта тура. دواء, дармандыр деп айта, يحنق به, оьзюню йибереген, المريض, авруйгъан адам, في قبل أو دبر. Ал авратына да ва арт авратына. Шогъар айта гьукънат деп. المعبر عنهما في المتن بالسبيلين. Шо къубулгъа да, дубургъа да, ал авратда, арт авратда деп, китапда деп айта, оьзю матнуну язгъан, эки де ёлдан деп айтып къойду деп айта. والرابع, дёртюнчюсю, القيء عمدا, иш этип къусмакъ. فإن لم يتعمد لم تبطل صومه كما سبق. Алда гетген йимик, эгер иш этип къусмаса, оразасы бузулмай. Тек оьз ихтиярсыз къусуп къойса, не этме тарыкъ? Авзундагъы насларын къайтарып ютма ярамай. Шо нажас болгъан сонг, шону чайып тазалама тарыкъ. والخامس, бешинчиси, الوطء عمدا, иш этип ватъу этмек. Ай, эр-къатынча болуп, في الفرج, ал авратына. فلا يفطر الصائم بالجماع. Эгер ораза тутгъан адам жимагь этип къойса, шо оразасын ачмажакъ, ناسيا, унутуп этип къойса. كما سبق, алда гетген йимик деп айта. والسادس, алтынчысы, الإنزال, инзал деген зат да, وهو خروج مني, маниси чыкъмакъ. عن مباشرة بلا جماع. عن مباشرة деп айта, пердавсуз. Маниси чыкъмакъ, пердавсуз тиймекден. عن مباشرة. بلا جماع, жимагьсыз. محرما كان, сюе буса гьарам болсун, о чыгъарагъан кюю башгъа тюгюл деп айта. كإخراج بيد, къолундан чыгъармакъ йимик, أو غير محرم, яда гьарам болмасын, كإخراج بيد زوجته, оьзюню завжатыны, къатынны къолундан чыгъармакъ йимик деп айта. أو جارية, яда къарабашыны. واحترز بمباشرة, гьали мубашаратда сёз айтды чы онда. Инзал этмек мубашарат булан. Шонда сакъланды не зат булан? عن خروج مني باحتلام. Эгер адамны маниси, поллюция деп айта, шайтан алдатып, тюшюнде чыкъса, юхлайгъанда, шо заман оразасын бузмай. فلا إفطار به جزما. Шо ораза бузмакъ ёкъ, шондан айтып, жазман, шонда хилаф ёкъ, шо оразасы бузулмайгъанлыгъына деп айта. Сонг геле والسابع, еттинчиси, إلى آخر عشرة, шо 10-гъа ери санасакъ, гьайыз да буза, والنفاس да буза, والجنون, адам жинли болуп, авлия болуп, والردة, динден чыкъмакъ, Аллагь сакъласын, шулар бары да буза деп айта. فمتى طرأ شيء, эгер бир зат сама болса деп айта, منها, шу эсгерген затлардан, гьали, في أثناء الصوم, ораза тутуп турагъан заманда, أبطله, ону батыл эте. Къатын гиши, мисал учун, ораза тутуп тура буса, бойдан бузулгъан буса, оразасы бузула. Яда динден чыкъгъан буса адам, яда буса нифас болуп, яда авлия болуп, шулар бары да оразасын буза деп айта. Гьали бу затлар, жинли деп айтды чы. Гьали адам, бу игъма, гьали булай зат бар. Таъсиру фи ссавми. Адам эсден тая ораза тутгъан вакътисинде. Ораза тутгъан вакътисинде болсун, яда ораза тутгъунча болсун. Шариатда гьукмусу не? Ону айтды чы, адам жинли болуп, или авлия болса, оразасы бузула деди, тувраму бизге? Гьали шунда бираз баянлыкъ болажакъ. Адам эсден тайды ораза тутуп турагъан вакътиде. Оразасында. Не йимик гьукмусу бар? Уьчге бёлюне. Ал-жунун. Адам авлия болмакъ. Адам авлия болса, оразаны бузар. Юфсиду ссавма жунун, оразаны бузадыр. Валав жунна лагьзатан. Шу ораза тутуп турагъан вакътиде, шу 1 секундгъа, 2 секундгъа шу жинли болуп тая къалса да, оразасы бузула. Бу жинли вакътиси. Сонг, ан-навму, юхламакъ. Адам юхласа, оразасы бузула. Юхум ла юфсиду ссавма. Яда ла яфсуду ссавму, ораза бузулмай, валав нама ал-явма куллагьу. Адам сав гюндюзню узагъында юхлап турса, оразасы бузулмай деп айта. Мисал учун, шагьардан болгъунча сен ашагъан эдинг, булай болуп да бола. Гьали адам булай камазистлер бар чы, сав гече юхламай машиндан геле. Геливюнден ашап ята къала. Шончакъы юхусу бар. Эртен намазгъа туруп болмай, бирев де ёкъ уьюнде айтмагъа, гелип ятып юхлап къала. Къараса, бир вакъти эртен намаз чакъгъынча юхлагъан эди. Къараса, бир вакъти маркача намаз чакъдыр, Аллагьу акбар. Оразасы санала. Санала. Сав гюндюз юхлап къалса да. Шу бир масъала бир дагъы. Экинчиси ал-игъма. Игъма деп айта обморок. Адам эсден тая къалагъан кюю бар чы. Эгер адам кулла явм, сав гюндюз эсден тайса, оразасы шо зат буза деп айта. Нечик? Мисал учун, эртен ашамагъа турду, тургъан заманда ашап, намаз чакъыргъынча алды, 5 минут алды, адам не этди? Эсден тая къалды. Эсден айыкъмай, къачан болгъунча маркача намаз чакъырды, чакъыргъан сонг айыкъды. Саналамы ораза, саналмаймы? Оразасын буза. Адам эсден тайгъан буса, намаз чакъыргъынча алдын эртен, и маркача намаз уже болду, оразасын буза, саналмай. Сонг айта: «Афакъа къаблал магъриби валав бил лагьза». Эгер адам шу эсден тайгъан, шу гюндюзню ичинде бир керен сама, бираз замангъа сама айыкъса, бир лагьзат къадар чакъы. Мисал учун, эртен намаз чакъыргъынча алды эсден тайгъан эди. Маркача намаз чакъырмагъа 5 минут бар. Айыгъа къалды. Саналамы оразасы? Санала. Шу главный, шу гюндюз ичи бар чы ораза тутагъан. Бираз заман сама айыкъмакъ тарыкъ шу адам, эсден тайгъан адам. Шу бираз заман сама айыкъса, шу оразасы эсден тайгъан адам санала. Эгер сав гюндюзню оразагъында айыкъмаса, оразасы саналмай. Шу бир масъала. Болуп гьали. Сонг энни сюннетлерине гелебиз. Ва юстагьаббу фис-савми саласату ашья. Оразада уьч зат сюннетдир. Ну, озокъда, муну гьали китапгъа гёре язгъан, ону кёп бар о дагъы да. Агьадугьа таъжилул фитри. Оразаны чалт ачмакъ. Ин тагьаккъакъа ас-саиму гъурубаш шамс. Эгер ораза адам мекенли токъташып биле буса, о гюн артгъанын, шо заман сюннет бола. Фа ин шакка, эгер шекли болса, фала юъажжилу ал-фитра. Шо заман оразаны чалт ачмас деп айта. Ай, бу ерде мурат, ол гишиге оразаны ачмагъа гьарам бола чалт кюйде, эгер шекли буса деп айта. Гюн артгъанына. Ва юсанну ан юфтира ала тамрин. Гьали бугъар чыкъгъынча толу бир масъаланы къарайбыз энни. Гьалату истигьбаби таъжилил фитри ва адамигьи. Оразаны чалт кюйде ачмагъа сюннет болагъан гьаллар. Любой вакътиде, любой заман боламы оразаны ачмагъа сюннет чалт? Тарыкъ масъала, къарайбыз. Гьали айтыла чы, оразаны намаз болгъанда ачма тарыкъ, сюннет. Къачан сюннет? Ин тагьаккъакъа гъурубаш шамс. Эгер сен мен биле бусанг, мекенли гюн не этген? Гъуруб. гюн мекенли артгъанны билемисен? Мустагьаббу тагъжил, ону шо заман сюннетдир не этмеге, оразаны чалт ачмагъа. Сонг, ин занна гъуруба шамси бижтигьадин. Эгер адам заннусу бар буса, ойлаша буса, предполагать эте буса, гюн артгъан не зат булан? Ижтигьат булан. Ижтигьат билесиз чи, айтгъаным алда. Ижтигьат булан. Шо заман шо сюннетми яда тюгюлмю оразаны ачмагъа? Къарайыкъ биринчисине. Эгер мекенли токъташа буса, гюн артгъан, бугъар сюннет эди. А мунда буса, эгер ойлаша, ижтигьат булан гюн артгъан бу, шо заман ярай, сюннет болмай. Бу бирдагъы кюю. Бирдагъы кюю, ин шакка гъуруба шамси, эгер шекли буса адам, гюн артгъанмы экен, маркача намаз вакътиси болгъанмы экен? Иза занна гъуруба шамси би гъайри ижтигьадин. Эгер адам ойлаша буса, шу гюн артгъан, тек ижтигьат ёкъ. Ягьруму ал-ифтар, оразаны ачмагъа гьарам бола шо адамгъа деп айта. Англадыгъызмы? Уьчге бёлюне. Сюннет кюю де, ярайгъан кюю де и оразаны ачмагъа гьарам болагъан кюю де. Шу уьч де гьал. Сонг геле: «Ва юсанну ан юфтира ала тамрин ва илла фамаин». Сюннет бола деп айта оразаны ачма не зат булан? Ала тамрин, къуругъан хурма. Ну, къуругъан хурмадан алдын чий хурма гелме тарыкъ. Башгъа булай геле. Оразаны ачмагъа чий хурма бар чы, ону булан сюннет. Экинчилей, къуругъан хурма булан сюннет. Ва илла, эгер шо къуругъан хурманы ачмай буса деп айта, фамаин, сув булан сюннет деп айта. Англадыгъызмы башгъа? Чий хурма яда къуругъан хурма геле сонг, сонг сув. Ва сани, экинчиси, таъхиру сугьури, сугьурну шагьардангъы болгъанча артгъа барып салмакъ. Тез ашап, 12-де ята алмай, 12-де сонг. То есть гюн ортадан авгъан сонг. А зат этмек, болгъанча артгъа салмакъ намазгъа ювукъгъа. Шо сюннет деп айта. Ма лам якъаъ фи шаккин фала юаххир. Шекликге тюшгюнче шо заман артгъа салмай деп айта. Ай, шеклик тюшген. Танг билингенми, билинмегенми деп, шекликге тюшгюнче артгъа салса. Ва яхсулу ас-сугьуру би къалилил акли ва шурби. Шагьардангъа шо сугьурну этген, сугьурну тургъангъа гьасил бола шону сюннетлери, бир аз ашап къойсанг да, бир аз сувну ичип къойсанг да деп айта. Гьали булай зат бар. Сугьур деген зат да бар, сагьур деген зат да бар. Сугьур деп айта аш ашамакъгъа айта. Сагьур деп айта ашайгъан ашынга. О саялы мунда шо ашайгъан ашынгны артгъа салмакъ деген маъна. Таъхиру сугьур. Сагьур, сугьур дегенде шо маъна. Яхшы, сорав. Шагьардан къачан башлана? Намазгъа ювукъ башлангъанда башланамы? Яда яссы намаздан сонг башланамы? Не вакъти башлана? Сугьур вакъти, шагьардан не вакъти башлана? Гече ортадан. Гече ортаны нечик гьисаплай эдик биз? Маркача намаз, мисал учун, 9-да чакъыра буса, эртен намаз 3-де чакъыра буса, нече сагьат бар гече? 6 сагьат бар. Шо 3 сагьаты битген сонг, яртысы, не бола? Сугьур вакъти башлана. Шо гече ортадан табалакъ оьтмек, шо сугьур вакъти санала. Шо сугьур вакъти бола. Шагьардан не вакъти. Тек болгъан чагъы артгъа салмакъ. Шо сюннетдир. Онда бир-бир китапларда гелтире, дагъы да сюннет кюю 50 аят бар чы охуйгъан, аятлар Къуран охуйгъан. Шо 50 аят къалгъан чагъы салмакъ о дагъы да яхшы деп айта. 50 аятны охусанг нече заман къалса, шонча артгъа салмакъ дагъы да яхшы деп айта. Сонг, ва салис, уьчюнчюсю, таркул гьужри ал фухши минал калами. Эрши сёзлени къоймакъ. Эрши сёзлени къоймакъ. من الكلام الفاحش. Эрши затны къоймакъ, من الكلام الفاحش, эрши сёзлерден. Муна маъна берсенг. فيصون الصائم, ораза тутгъан адам сакълажакъ деп айта, لسانه, оьзюню тилин, عن الكذب والغيبة, ялгъандан да ва гъыйбатдан да. ونحو ذلك, ва шогъар ушагъан затлардан да, كالشتم, например, биревню сёкмек йимик деп айта. Гьали муна айтды чы, бизге сюннетлени санап юрюгенде, тюгюлмю? Оразаны чалт ачмагъа сюннет, шагьаданы артгъа салмагъа сюннет деди. Сонг не деди? Эрши нас сёзлени, гъыйбат болсун, тилчилик болсун, ялгъан болсун. Ма, булар сюннетми дагъы къоймагъа? Гюнагь тюгюлмю, гьарам зат тюгюлмю, ялгъан, адамны артындан сёйлемек, тилчилик, гьарам тюгюлмю? Гьарам чы. Мунда неге сюннетлер арасына гирген? Бар сюннетлер санай туруп геле бизге. Шу оразаны чалт ачмакъ, шагьаданы артгъа салмакъ. Сонг не деди? Дагъы да къоймакъ бош, тарыкъсыз сёзлени. Бир зат бар. Оьзю гъыйбат болсун, шо ялгъан болсун, олар бири де гьарам. Бири де гьарам. Ораза тутгъан адам деп айта, эгер шу гьарам ишни къойса, то есть адамны артындан сёйлемекми, тилчиликми, шу бир борчну этген болуп токътай. То есть шогъар айрыча савап бола. Бир, гюнагь ишни къойгъан саялыгъа. Экинчилей де, ораза тутгъан саялыгъа къоймакъ, бугъар да савап бола айрыча. Англадыгъызмы маънасын неге эсгергенин? Ораза тутгъан адам, шу ораза тутгъанман деп, шу затны къоймакъ, шогъар да бир савап бола. И гюнагьны къойгъан саялыгъа да борчгъа, бугъар да савап бола. Эки савап бола. Шу маънадан эсгере шуну. Сонг айта энди: فإن شتمه أحد فليقل مرتين أو ثلاثا إني صائم. Эгер ону бирев сёксе, бирев ону эришген сен, например, эрише сенден бирев, къайда зат айта сагъа. Сагъа не сюннет бола айтмагъа огъар эки керен: «Мен ораза тутгъанман, мен ораза тутгъанман». Неге? Ол адам англасын. Мен ораза тутгъанман, сен мени эришме сюймеймен. Шогъар бир эс тапдырасан. Англадынгмы? أو ثلاثا, уьч керен айтмакъ дагъы да яхшы деп айта. Мен ораза тутгъанман деп о адамгъа. Сен эришип, сени сёгюшеген. إما بلسانه, яда шону тили булан айтасан. كما قال النووي, Аскар деген китабында айтгъан йимик. أو بقلبه, яда буса юреги булан айтасан, كما قال الرافعي, айтгъан йимик. عن الأئمة واقتصر عليه, имамлардан. Гьали къарайыкъ энди. Мунда англап къоюп болабыз, яда тили булан айтып къоюп болабыз, яда юрек булан. Но ол маъна тюгюл. Нечик жыйып къоюп болабыз буланы сёзлерин? Эгер деп адам деп айта, гьали шо айтагъан заманда, шо бирси адамгъа, оьзюне эришеген, оьзюне сёгюшеген, я мени къой, мени оразаман деп къачан айтасан деп айта, эгер сен сакъланамысан, къоркъмаймысан шу гьали айтгъан сёзюмден гёземликге тюше алмагъа. Гьали мисал учун, адамлар ораза вакътиде, гьали шу Рамазан айы чы, Рамазан айда ончакъы бир гёземликге тюшме зат ёкъ. Неге тюгюл эсе, бары да ораза тута. Тюгюлмю? Кёбюсю адам ораза тута. О саялы бирев ораза, мен оразаман десе, ва мен де оразаман дей бирси адам. О адамгъа ончакъы бир къоркъув ёкъ гёземликге тюше алмакъда. Гёземлик затдыр. Бир как бы оьзю этеген амалны не эте? Гёрсете халкъгъа. Къарасын, нечик яхшы яшайман мен. Шулай бары халкъ этеген затда бир ончакъы шу адамгъа гёземликге тюшмеге бир къоркъув ёкъ. Эгер шолай къоркъув ёкъ буса деп айта, шу адам айтсын деп айта, мен оразаман. Англадынгмы? Шо заман тили булан айтажакъ. А эгер шо къоркъунч бар буса, гьали шу айтса, мен ораза тутгъанман деп, шу адамгъа эришемен мен булан. Шо заман не этмек? Шо заман юреги булан айтып къойсун деп айта. Англадыгъызмы? Эгер гёземликге тюшемен къоркъа буса, мен оразаман деп айтып къойса. Шо адам юреги булан, то есть ичи, оьзюню ичинден айтсын, мен оразаман, токътайым, мен оразаман деп, оьзю сабурлукъ тута. А эгер къоркъмай буса, гёземликге гете алар деп, эй, мен оразаман, къой гьали, гьали, мен сени эришме сюймеймен деп, шу авзу булан айтажакъ деп айта. Сонг, эгер адам гёземликге тюшюнме деп къоркъмай буса деп айта алимлер, шо заман юреги булан да, тили булан да дагъы да айтмакъ, о дагъы да сюннет деп айта. Гьали шунда бары да затны эсгермеген. Шунда сен алда эсгерген муна вопросларыгъыз да бар эди. Шу дарс шунда токътажакъ. Мен шунда китапдан бир-бир ораза бузагъан затланы айтайым, бек тарыкъ масъалалар. Шу кёп яшавда ёлугъа. Мисалгъа, мен охурман, сиз артын тынглайсыз. Имам Бажури гелтире. ومن العين. Бизге айтды чы, эгер адамны ичине гирсе, бир айны бар зат, тело, айны зат, телосу бар зат бар чы. Гёрюнеген, например, муна, любой, муна шу айны бар зат. Гёребиз, гёрюнюп де, тийип, ощущать этип болабыз. Шо гирсе, ораза бузулду. Айны бар затлардан санала тютюн. Не тютюн? Сигаретни тютюню. Бирев ораза вакътиде сигарет тартса, оразасы бузула. Неге бузула десе, муна имам Бажури гелтире: لأن له أثرا يحس كما يشاهد في الباطن. Неге тюгюл эсе, гьали шо, например, табакар болар чы, оланы ичинде, трубкасыны ичинде, шо тартгъан заманда къарасанг, бир къалгъан гесеклер бола. Шо гесек, мисалы, ол айны бар зат чы. Тийип, къарап затны къоюп болса. Шо адамны ичине гете. Любой ичине гетген зат адамны не эте? Оразасын буза. Англадыгъызмы? Неге буза десе, неге тюгюл эсе, о сигарет затны ичинде, шо адам тартгъан заманда, онда бир затлар бар ичине. Гесеклер бар, барагъан. Шо баргъан гесеклер адамны оразасын бузады. Сорав: биревню къырыйында эретургъан сонг, сигарет тарта. Тынып алып къойдунг. Бузамы оразанг, бузамы? Бир зат бар. Гьали бизге айтды чы, о неге оразасын буза? Тынып алгъан заманда о трубканы ичиндеги затлар бар чы, ону гесеклери. О юта чы ону, о тютюнден бирче геле о. Мисал, оразасын буза. О тютюн алып, ичине гетген сонг, о гетген гесеклери бар чы тютюн булан бирче, о адамны ичинде къала. Адамгъа зарал эте, но адамны ичинде къала. Сонг о йиберген тютюню бар чы, янгыз тютюню геле. О гетген гесеклери бар чы, ондан гелген, о гелмей. Шо тютюню гелген заманда шону сен иш этип ийислемесенг, шо оразанг бузула. Англадыгъызмы? Гьали оьтюп барагъан заман, ох, гьали шу ораза тутгъан тютюню, шу гелмей буса яраймы магъа деп ойлашамысан, сени оразанг бузулмай, иш этип бермеймисен. Шунда бек тарыкъ, кёп ёлугъа масъала шу. Гьали адамлар уялмай чы, ораза тутгъанмы, тутмагъанмы, сюйген кюйде де этип къоя. Сени тарыкъ масъала. Сонг, وخرج بالعين, энни къарайгъыз. Айны тюгюл затлар не затлар? Ондан чыгъа ийиси бар зат да, татыву бар зат да. Имам Бажури яза: فلا أثر لما يجده الشخص في فمه من ريح الطيب وطعم الحلاوة مثلا. Мисал учун, бир зат сюртдюнг, например, одеколон, сибак зат этдинг, яда бир крем сюртдюнг бетинге. Шону татыву тилинге геле къалды. Татывун билесен шону. Яда бир ийис затны. Оразанг бузамы, бузмаймы? Ийиси бар зат. Гьали гёремисен гёзюнг булан шо ийиси бар затны? Татывун гёзюнг булан гёрюне зат. Айынгъа гиреми шо биз айтагъан? Оразанг бузамы, значит? Бузмай. Айны ёкъ зат бар чы. Татыву гирсе, бузулмай. Гьали бир-бир адамлар бу бираз масъаланы тюз англамай. Эсине геле, бир татыву гелсе, адамны ичинде бир пробка болма тарыкъ. На самом деле, о пробка болма тарыкъ тюгюл. Гьали эртен, мисал учун, ораза тутгъан адам тура. Ораза тутгъан адам бираз, мисал учун, ийиси геле авзуна, туврамы? Бу ишге баргъан заманда бир ёлдашлары арасында авзуна ийис гелгенни сюймей. Эртен тургъан заманда не эте? Тишлерин жува. Тишлерин жувмакъ булан оразасын бузамы? Бузмай. Эгер ютуп къойсанг, буза. Гьали шо тазалангъан сонг ичине паста зары бар, ютуп къойсанг, буза. А так ютдурмай сен жувсанг, оразаны бузмай. Чайып яхшы кюйде авзуну, шо паста бир зат да къалмайгъан кюйде, шо татыву болса да бузмай оразаны. Англадыгъызмы? Нечакъы татыву болса да, шо оразаны бузмай паста. Неге бузмай? Неге тюгюл эсе, татыв айны бар зат тюгюл чю. О саялы оразаны бузмай. Так что, шу масъала шулай англата алимлер. Сонг энни, сонг имам Бажури айта: «ولا يضر وصول الريق الخالص الطاهر من معدنه جوفه بخلاف غير الخالص وغير الطاهر». Адамны тюкюрюгю, таза тюкюрюгю, жыйып авзунда бир хыйлы затны ютдунг. Бузуламы ораза? Как бы адам оьзю сув ниет эте ичип. Бираз сонг тоярман шондан. Бузуламы? Бузулмай. Бузулмай. Бузулагъан кюю бар. Тек бир зат бар, къара. Шо тюкюрюгюнг сени нас болма ярамай. Гьали, мисал учун, къанап авзунг сени бир къандан аталынгъан буса, ону ютсанг, оразанг бузула. Гьали сени бир затынг къанап, мисал учун, авзунгда шо тюкюрюгюнг къангъа батгъан буса, не этме тарыкъ? Авзунгну чайма тарыкъ. Чайып, тазалама тарыкъ, тюкюрме тарыкъ. Шо кепде ютсанг, нажасынг бар кюйде, о оразаны озокъда буза. Яда буса о тюкюрюгюнг гьакъыракъ булан аталанма буса. Гьакъыракъ да буза чы адамны, ютуп къойсанг, буза. Мисали, оьзю таза болма тарыкъ. نعم، يعفى عنه في حق من ابتلي بدم لثته. Булай зат бар. Адамны тишеклери бар осал. Къуру къанап тура. Шо аврув бар шону. Шо адамгъа къуру чайып турма тарыкъ. Биз айтдыкъ чы, бир зат къанаса, авзун нажасдан тазалама тарыкъ дедик. Тазаламаса, ютуп къойсанг, оразанг буза дедик. Адам шо аврув булан авруй, не этме тарыкъ? Шо адамгъа гечиле, ютуп къойса да. Неге? Къуру о барып кранны тюбюнде туруп къойуп болмай чы. Адам чы къыйын о зат. Мисал, шо адамгъа, шолай аврув булан тутулгъан, шогъар гечиле. Сонг айта: «وبخلافه من غير معدنه كأن جمعه على نحو شفته ثم بلعه». Къарайсыз, тарыкъ масъала. Тюкюрюк. Биз айтдыкъ, авзунда тюкюрюкню жыйса дедик, ютуп къойсанг, авзунгну ичинде бузулмай дедик. Тюкюрюкню жыйдынг, авзунгну барып, шу эринлерден къыргъа барып чыгъардынг. Муна чыгъарып ойнайсан, шарик этип. Сонг ютуп къойдунг. Оразасы бузуламы? Оразасы бузула. Сен авзунгдан чыгъарсанг тюкюрюгюнгню, сонг ютсанг, оразанг бузула. نعم، لا يضر خروجه على طرف لسانه، فلو أخرجه على طرف لسانه ثم بلعه لم يفطر. Булай зат да бар. Тилинг бар чы, тилинге тюкюрюгюнгню салып этип, чыгъарып, тилингни тюкюрюгюнг булан къайтарып ичине йыйып ютдунг. Бузуламы? Бу бузулмай уже. Эгер тюзю о тилингде къалгъан чакъы сени тюкюрюгюнг, о бузулмай. Бузула къачан? Эринлерингни чыгъарып, сонг ютсанг. О заман бузула. Тилингде бар чакъы о бузулмай. Булай зат да бар. Гьали, хасокъда язда бола, ораза тутгъан адам бир ерлери къуруп ала чы. Шо ерде этсенг, бузуламы ораза? Шу эринлерингни яласанг, облизывать деп айта. Шоланы яласанг, шу бузулмай. Гьали. ولا يضر أيضا وصول ذباب وبعوض أو غبار طريق أو غربلة دقيق جوفه لعسر التحرز عنها بحسب الشأن، حتى لو فتح فاه لأجل وصولها لم يضر. Къарагъыз, бу да бираз тарыкъ масъалалардан. Эгер адамны авзуна жибин гирип гетсе, яда камар гирип гетсе, яда буса, ёлда юрюген заман чанг гётерилип, ичине гирип гетди адамны. Яда буса къатын гиши аш этеген заманда, гьали ун элей болса, о унну булай затлар бола чы, гётерилип, шо гирип гетсе ичине, шо зарал бермей, оразасын бузмай. Неге бузмай? Къыйын о затны сакъланмагъа. Гьали къатын гиши не этсин де, аш этсинми, яда ундан сакълансынмы? Мисалгъа, шариат къатын гишилеге шо къыйын болагъан зат бар чы адамгъа. Любой къыйын болагъан зат адамгъа шариат гече. Жибин гирип гетсин, камар гирип гетсин, гьа, бисмилла деп къоясан ичинде. Сонг, гьатта лав, гьа, даже деп айта, шо сакъланмагъан къыйын затлар бар чы. Авзунгну шо ачып юрюсенг де, гирип гетсе де, шо заманда да шо оразасын бузмай деп айта. Булай зат да бар. وكذا لو خرجت مقعدة المبسور فأعادها فلا يضر لعذره في ذلك. Адамны геморрою бар. Геморрой булай чыгъып къалагъан зат адамдан. Эгер чыгъып къалса геморрой, адам шо геморройну къайтарып гийдирсе, шо оразасы шо да бузула. ولو بقي طعامه بين أسنانه فجرى به ريقه حتى دخل جوفه من غير قصد لم يضر إن عجز عن تمييزه ومضجه لأنه معذور деп айта. Эртен, мисал учун, тишлерингни жувмадынг. Эртен тургъан сонг, гьали бу тишлени арасында ашлар, этлер, затлар къала чы. Сен айырып бола туруп, айырмай ютуп къойсанг, тюкюрюк булан бирче деп айта, шо оразангны буза деп айта. А эгер айырып болмай, ютуп къойсанг, шо заман бузулмай. Нечик болар? Мисал учун, сен турмай эдинг, сени тишлерингде аш кесеклер бар къалды. Тюкюрюгюнг ютдунг, уже билдинг не гетгенин. Бир кесек гетгенин. Сен ону чыгъарып болмайсан къолунгну согъуп. Къолунгну ичине сокъсанг, оразанг бузулуп къалып да бола, тюгюлмю? О саялы сен уже айырып болмагъан сонг, о оразанг бузулмай. А сен биле туруп, тили булан тюкюрюгюнгде бар и аш кесек де бар. Тилинг тие айырсанг, билесен, гьа, бир зат бар экен. Ютуп къойсанг, бу оразанг бузар. Гьана, айырып бола туруп этсенг. Бу да бек тарыкъ масъала. Не сорагъан масъала? وكذا, шо кепде оразаны бузмай, لو سبق ماء المضمضة أو الاستنشاق من غير مبالغة فيهما. Оразаны бузмай деп айта намаз жувунагъан заманда, эгер авзунга, танавунга сув алсанг деп айта, гьали сюннет чи танавун, авзунга, танавунга сув алма деп гетип алса деп айта, оразаны бузмай. Къачан? Эгер слишком бек этмесенг. Бек этгенде этемен этмесенг. Бираз зат этемен деп этсенг, гетип алса бузмай. Бек этип этемен десенг, шо заман буза. أو ماء غسل مطلوب ولو مندوبا كغسل جمعة إلى جوفه فلا يضر لتولده من مأمور به بغير اختياره. Дагъы да оразаны бузмай деп айта, шариатда сенден талап этилген кир ювушну этсенг. Нечик кир ювуш? Мисал учун, жума гюнню кир ювушу. Жума гюн киринмеге сюннетми? Жума гюн киринмеге сюннет. Эгер жума гюн киринемен деп адам айланса, сув гирип гете алды къулагъыны ичине. Иш этип этсе, билебиз, оразаны бузагъан иш этип этсе, сув гирип гетсе, гирсе. Киринип турагъан заманда сюннет кир ювуш булан, жума гюнню кир ювушу йимик, сув гете алды ичине. Оразаны бузамы деп айта, бузмай деп. Шариатда сенден талап этилеген зат бар чы, эт деп, кирин, например, киринмек йимик, масала. Шо билмей гете алса, сен оразанг бузмай. Англадыгъызмы масаланы? Шо кепде борч кир ювуш де, не башгъа? Сонг бир дагъы гелтире мунда. Имам Мажури. Адам, мисал учун, авзу нажас болду. Къан гелди. Биз билебиз, нажас болгъан сонг, тюкюрюк булан ютсанг, сени оразанг буза экен. Сагъа не этме тарыкъ? Авзунгну чайма тарыкъ. Гьали авзунгну чаймай айланасан. Сен не этме айланасан? Шончакъы да чайма сюесен, шу бираз бек чайып къойдунг, сув гете алды. Бузуламы ораза, бузулмаймы деп айта. Шо заман айта: «فلا يضر معها سبق الماء لوجوب إزالتها». Шо бек етгенли этип къойсанг да, ичинги, авзунгну нажасын тазалайгъан заманда, бек етгенли этип, слишком бек тазалап къойсанг да, шо заманда да оразаны бузулмай деп айта. Шо неге? Неге тюгюл эсе, авзунгну нажас болгъан буса, шо нажас тайдырма тарыкъ сагъа. Англадыгъызмы масаланы? Булай зат бар. Гьали биз айтдыкъ, шариат талап этилген кир ювушлар бар чы, оразаны бузмай дедик. Билмей гете алса, кир ювушлар. А эгер шариат талап этмеген кир ювушлар нечик бола? Мисал учун, яз исси чакъ, ораза тутгъансан, чархынг къызып тура, бир салкъын киринме кююм буса ойлашып турасан. Барып душну тюбюне де киринме башлайсан, бир салкъын этем чархымны. Гьали шу сенден шариат талап этеми, салкъын болду. Эм чи булай. Шо заман гирип гетсе, шо заман оразасы бузула. Неге? Сенден матлуб ёкъ. Шариат сенден талап этмей ону этмеге. Этмей деп айта. Яда булай зат да бар. Гьали биз айтдыкъ чы, танавуна жувунагъан заманда сен намаз, танавуна, авзунгну сув алма сюннет дедик. Эгер етгенли этмесенг, слишком бек, оразанг бузулмай. Эгер шо танавунгну яда авзунгну биз уьч керен атып, уьч керен сюннет, тюгюлмю этмеге? А дёрт керен этсенг, авзунгну сув алып, шу заман гетип къалса, шу заман буза. Эгер бу сагъа дёрт керен шариат талап этмеген чи, этди. Уьч керен сюннет. Булай зат да бар, булай масъалалар. Нечик де китапда эсгере, адамлар бола да, слишком бек сувсап бола, бола. Бек яз сувукъ, ой, исси, авзунг къуругъан, салкъын сувну авзунгда сакълама сюесен. Бираз салкъын болсун авзунг, бираз. Шону авзунга салгъан заманда, салкъын болсун деп учун, бираз сувсаплыгъын тайдырайым деп, гете алды сув. Бузуламы, бузулмаймы деп айта имам Бажури. فلا يضر سبقه, неге тюгюл эсе, оразасын бузмай деп айта, неге? Адам шогъар бек гьажатлы деп айта. Шо затгъа гьажатлы саялы оразасын шо да бузмай деп айта. Гьасили, шулай масъалалар бар да. Бир дагъы бир масъала, шо кёбюсю жагьиллер арасында бола да, наушниклер бузуламы, бузулмаймы десе, наушниклеге тюрлю кюйге бола. Мисал учун, наушниклер бар, адамны къулагъыны ичине гиреген. Шо къулагъыны ичине, ич дазугъа гиреген наушниклер буса, шо оразаны буза. А эгер вакуумный наушниклер бар, билетдир къулагъыны, а шо ич дазугъуна гирмей, бир уьстюне салына ал шо ерине. Ичине гирмей. Шо наушниклер бузмай. Буза къайсылары? Ич дазугъа гирегенлер. Яда бир наушниклер бола, гьали бир салайым. Муна булар по-любому биз не этсе, бу вообще къулагъыны ичине гирмей. Бир наушниклеге гирсенг, муна булар да бузмай. Гьасили, дагъы бир англашылмайгъан зат бар буса, къарап, барысы да шунда.